holong ni Tuhan na manobusa sian dosa i. Ate. Pautokku do bereng parmusik on, ndang diboto. Mangundung. Dia. Oh, lean, lean, bah, lean. Lean, lean anggi, bah. Lean, lean. Di samping ni aja TV, disungkun ma imana. Bareng ina. Jadi asa nangku di allang katondok taupa. Baen hamu muna. Jadi ima tutu amangboru, di haroro nami di tingki on. Ima di ari naung salpu i. Naung matua dolok do namboru nami sian tonga-tonganta. Ima apala di tingki on ma tutu. Di bagasan ari na uli ari na denggan on. Ima na naeng pataruhononta nangkin nai namboru nami on tu inganan parpatongkinan. Jadi songon i ma amangboru, otik dohonon nami, songon hami tulangmuna na sian Dolok Sanggul. Tangiang nami tong tu Amanta Debata, Amanta Debata na martua. Tu tingki na naeng ro di pudian ni namboru nami on. Asa siganjang umur ma hamu saluhutna angka pinompar ni namboru nami, penggeng saur matua ma hamuna, suang songon i angka dakdanak di boru magodang. Tung otik pe hatangkian amangboru, annon pe ujung kopi di na laho pasahaton nami, hupasahat ma tong tu amanguda, tambai hatangku amanguda. Hubereng hami do rindingmuna. Nida pada-pada pangke ni iboto nami. Ompung i Sitinjo. Adong do hata ni situatua na mandok: Balga tiang ni ruma, balga tiang sopo. Nunga gabe itongkon saur matua on, tangiang nami hulahula sude. Sai gabe ma hamu angka naposo. Parbue ni pasta hamu antong marlambota. Ndang lupa di hata inonton di tona. Alani ma di hamu saluhutna sada hasuhuton tung ditongos Debata. Di angka na metmet i, di boru magodang i, molo na toho di parskolaan sai dapot bisuk i. Di angka na mangoli karejo sai dapot ma angka karejona, jumpang ni luluan, dapot angka jalahan. Molo tung adong hamu na hundul di pangisanta, ditongos Debata ma pangkat angka jabatanta angka di pudian ni iboto nami Ompung i Simanjari on. Alani ma angka ito, angka lae, hubereng hami do sian rohamuna. Dung marujung ngolu iboto nami on, asi ma roha ni Amanta na martua Debata. Dipasahat ma tu hamu antongan i, horas hamu na berani ture, horas tu angka na parantoan. Gabe ma hamu saluhutna, pengpeng saur matua ma situatua. Antong masiaminaminan ma hamu songon lampak ni daon, masitungkoltungkolan songon suhat ni robean. Asa mangangkat ma hamu tu ginjang manimbung toru, mangangeake na muli, pasingkolan angka na humurang, ditongos Debata ma. Ia di dolok hamu antong dapotan las ni ari ma. Ia di na hordom hamu dapotan na pambagen na lomak. Tu lomakna ma bulung ratang panganonmu. Ia di holbung ho dapotan aek na tio. Tu tiona ma parnidaanmuna, tu tiona ma pangkilalanmu tu angka na mangihut. Molo tung adong na hurang sehat, na mangilas pamatangna, peu so iboto, tanggal so iboto i, dilala i tu angka na mangihut. Angka amangboru, dohonon nami ma, songon dalitan nami ulos na hupasahat hami, ganup hami horong. Tung songon i pe annon ulos torop rambu na pasahaton nami, dalan nami martangiang di adopan ni Debata. Tu sadana ma hamu songon dia naek, songon berdua, songon dia tu angka na mangihut on di pudian ni iboto nami on. Alani ma, angka amangboru, tung tobuk pandohan nami, tobuk pamasumasuon ni Amanta Debata di hamu saluhutna. Gogo i ma songon situatua. Bintang ma na rumiris, ombun na sumorop, dolok ni Purbatua. Tu angka ari na mangihut on, ditongos Debata ma di hamu anak riris, boru torop, tung tangkas antong donganmuna sahat tu na sarimatua. Ima tutu paduahali ma. Adong harumpang ma i tangkas lombu-lombu, tali pasa tung tangkas lombu horbo. Pengpeng saur matua ma hamu. Patito na dipatongkon pahompu, tung sahat hamu antong tu na marnini marnono. Ima tutu patoluhali ma. Sahat solu, sahat tu bontean. Nunga hupasahat hami ulos torop rambu, torop rambu. Leleng ma mangolu, luhut ma hamu mangampu. Jadi hami gondang mula-mula, las marmula ma tu gondang somba-somba. Di ulos na pasahaton nami tu anak nami on, dao ma pangkuling ma, ganda ma. marhite tangiangmu, tung horas hami angka ianakkonmu, jala tu gabena hami saluhutna angka ianakkonmu, marhite tangiangmu, tu angka tingki na mangihut on. Marhite i na hujalo hami ulos sitorop rambu on, tung mangajari badanmu, mangajari tondim, asa tung marbisuk hami, huboto hami saluhutna tarombo nami tu hulahula nami, huboto hami laho pasangaphon angka hulahula nami. Sidok boti ma hami, raja ni hulahula. Alani nuaeng pe, raja ni hulahula. Alani ma tung tangkas dipasahat ho ulos sitorop rambu on tu hami angka ianakkonmu. Nuaeng pe, hami ma tu mangiro gondang, asa ro hami laho marsomba tu hamuna saluhutna hulahula nami. Sidok boti hami manomba-nomba hulahula nami on, tulang nami on. Baen ma gondang somba, dohot na hombar tusi. Martungkol-tungkolan ma hamu songon suhat do bagian. Di pudian ni ibotongkon. Horas ma hamu saluhutna na di huta, horas parantoan. Antong asa hugohi hami mandok situa-tua. Bagot do na marhalto, dolok na marrobean. Horas hipas ma hami na manjalo, tongtong hipas horas hamu na mangalean. Boti ma. Ima tutu, gohi ma tulang. Amang parmusik nami. Asa nunga gok na uli, gok na denggan. Tinahi tio binahen panguhatan. Baen gadong sitio di ulos baru, buka ma tu gondang hasahatan. Jadi tuson on pe ro dayang boru, torus so piga hami, kebetulan amangboru, rasa-rasa nuaeng. Jadi marbagi ma angka na buat parmingguan on. Maklum amangboru dohot namboru ate. Dos do hami tulang, nang dison do hamu sude pomparan ni datulang i sude. Olo amangboru. Sude simatua ni amangboru dison nama naeng hamu sude. Nga i songkon hami hamu sude tulang. Mauliate ma, tapuji ma Tuhanta, marhite holong dohot asi holong rohana di hita na marhula-hula boru, boi hita pajumpang hami, hami eme na marlundu. Asi ma roha ni Tuhan, sai marlundu ma, luju-luju ma angka pangabahanmu tu joloan ni ari on, pintaon ni Amanta Debata. Ima tutu tulang. Huboan hami son nuaeng ulos toru rambu. Olo tulang. Di pangkataionmuna do aha angka anakhonku, anggingku lima. Alai marpangidoan hami amangboru. Tatambat be tulang nunga tagan. Nunga sahat, tatambat be mulak, nga sahat be di tonga ni jabumuna. Jadi sian hami ulos pitu ma. On ma do amangboru mangaturhon i di hamu pomparan ni amangborungku na marhaposion. Jadi didok roha ate amang. Simanjuntak. Asa baen hamu jo di hami jolo Sianjur Mula-mula, Sianjur Mula Tompa. Baen jo di hami gondang mula-mula, asa padou ma do somba-somba. Panggabean dia pokokna amangboru na marhaposion on. Sama gondang dia. Roha ni tondinami manjalo na pinasahatmi. Tung tutu ma hamu rajanami, simatua ni daompung na mora pujion, hulahula na burju, songon i angka nantulangkon. Molo hami sabotulna ndang tabaen hami manang songon dia laho palas rohamu. manang manomba hamu ala ni sihapogoson nami angka gelleng on. Alai molo hubereng hami di sadihari boaboa sian hami gellengmu, ndang hea so dituruti hamu. I ma na umbalga na hualoshon hami, jala i ma parhitean ni pasupasu hujalo hami sian Tuhan i marhite tamiangmu. Raja nami, di ulos naung hujalo hami, las ma roha ni badan nami, lobi las ma nang roha ni tondi nami. Alani i angka raja nami, angka nantulang, naeng ro ma hami laho mandapothon hamuna, hamuna hulahula nami angka gellengmu on, pomparan ni boru na mora pujion i. Molo tung songon dia pe haroro nami, laho manomba hamu raja nami, tung so soloan tois do hami laho manadophon hamu manang mangulahon holit. Tamiangkon raja nami, tu angka ari na mangihut boi do dagar patupaon nami tu hamuna saluhutna. Harbangan dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Sude hata pasupasu. Dongan tubumuna, borumuna, dohot dongan sahulamuna, dohot dongan tubu. Tarlumobi hami hulahula, ampuanmuna ma tong di jabu. Ima tutu. Tuntun na duhut, tion na lote. Hata pasupasu sian hamu angka borungku, namborungku. Unang mamuga, unang mose. Ima tutu, Tulang. 17 ma i, cuma 18. Hata pasupasu, ampuanmu ma i martonga ni jabu. Ima tutu, Tulang. Amang parmusik nami. Tinahu minum tuba, minantu panuanan. Baen ma di hami sitiotio, ras padomu do asana. Jadi buat hamu jo hundul hamu, Tulang, ala marlanjut nami di jou sangap ni nantulang nami di na saur matua, di naung sar tutu di angka sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi andorang so dipasahat hami di angka hata gabe na sian hami maradophon tu hamu, mangido parjolo sahali ala rap do hami dohot hulahula nami, ima Raja Malau, rap raja ni pamoruonmu, ala na elek do hamu di angka raja ni pamoruonmu. Molo tung songon i pe annon raja nami raja bolon, di apala di partingkian on, di na laho pasahathon di angka dalan ni tangan nami na laho marsijalangan maradophon hamu raja nami raja bolon. Pos do roha nami, mememu do na tu hami, asa hot ma tutu songon nidok ni situatua, ndang sundat pudung ianggo so sangkot ianggo jala dipalia. Ndang sundat rohami marsomba tu adopan ni raja ni hulahula, molo pe raja nami di angka pambahenan nami na so sadia. Jadi tung songon on pe di angka parjongjong nami di haroro nami, jala di angka pambahenan nami, pos do roha nami raja nami, di angka na malambok pusu do raja i maradophon hami raja ni pargellengonmu. Jadi songon i ma di hita, asa tapasahat ma di angka na uli na denggan maradophon raja ni hulahulanta, las dison ma tapasahat di angka siboaboanta maradophon hulahulanta. Na naeng pasahaton nami ma tutu di angka somba ni uhum nami maradophon raja ni hulahula nami, baen ma amang na lehet tu hami, asa borhat hami mandapothon raja ni hulahula nami. Baen damang ma sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. Bahkan lunggu dohot aleale nang pemerintah setempat. Sada pandohan ma hami amang bona hasuhuton. Olo ma. Las ma rohamuna manjalo pandohan nami on. Di hamuna sisada hasuhuton. Di parhatopon roha nami do gombaran ni ulaonta di bagasan sadari on. I ma di partuat ni dahahang Ompu Bindu boru on. Hubege hami jala ditariashon hamuna do songon dia jujur ngolu ni dahahang on. I ma na marumur 84 taon, marpinompar di pudian ni dahahang on. Molo ganup ra hamu laho mangaithon pasupasu i, boi ma nian songon dainang on hami siganjang umur dohot parpinomparon. Ra mungkin boi pasorangi na tangkas tubu jala na tumangkas gabe dongan i. Sahata ma hamu tu dolok, sahata tu toruan, mangalului angka na umuli, pasidingkon angka na humurang i. Angka amang, anak hasian dohot angka parumaen, molo dapot di hamu na rompu marsada bosi mangimpal, di partua ni dahahang on, sangkop ma pasupasu i jaloonmuna. Antong, basa ma Tuhanta di pangidoannami, dipasahat ma i tu hamuna tu ari na mangihut on. Asa hugohi hami ma pandohannami, asa sahat ma solu sahat tu bontean, satongkin nai pasahatonta ma inanta na saur matua on, tu inganan paradianan parsatongkinan i, i ma inganan na jagar i, i ma batu na pir i marlapis, simin na togu na nini uli ni aek na tio i. Hinorhon ni i di hamuna sisada hasuhuton. Sahat horas ma hamuna, sahat ma gabean. Songon i ma pandohan sian hami saluhutna, anggimuna, boti ma. Gabe. Jadi ala las mangampu nama i roha. Hami, raja ni dongan tubu, raja ni hulahula, raja ni aleale, raja ni angka dombar huta. Angka amang, angka inang, mauliate godang situtu do tutu dohononnami tu hamuna di tingki on, i ma di siala haradeon ni rohamuna ro tu hutanami on, i ma di siala naung parjolo dialap Tuhanta, i ma inanami Ompu Bindu boru Manalu, boru Purba, di sude angka tangiang pangidoanmuna i tu Amanta na martua Debata. Asi ma antong rohana, disahaphon ma i tu hami, hujalo hami ma i saluhutna angka tangiang elekelekmi. Asa dohononku ma tutu songon hata ni situatua, asa juma ni sampulu pitu ma inna tu juma ni sampulu ualu. Hata na uli, hata na denggan, hata angka pasupasu na pinasahatmuna tu hami di tonga ni alaman, huampu hami ma mardongan mauliate. Boti ma. Emma tutu. Horas ma hita saluhutna. Jadi pinasahat ma tu huria. Laho paborhathon inanta naung saur matua on. On pe hupangido hami ma sian parkipotnami. Ende nomor 334. Nasa jolma ingkon mate, ingkon mago sibuki. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke, jala ingkon do malangke. Asa suhut bangkit i tu hasangapon. On ma parpudi tapaborhat inanta na tahaholongi on. Songon hata ni Debata na naeng sipasahaton ni Debata tu hita, i ma na tarsurat sian Pangungkapon 21 ayat 7. Teanon ni na monang i ma saluhutna, jala Ahu gabe Debatana, ibana gabe anakku. Teanon ni na monang i ma saluhutna, jala ahu gabe Debatana, ibana gabe anakku. Angon. On ma ari parpudi di ina na tahaholongi on. Nunga monang ibana. Alana sian bortian Sai Kristus do ngolungku, laho mate untung do. Tusi laho rohangku, tusi masihol do. Ala on ma na parpudi berengonta. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho, laho duan tong laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Ai malungun do rohangku mandapothon Debatangku. Hehe do sude pamatangkon sian tanoman on. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku, haleluya, haleluya. Oke, lanjut. Lanjut. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot sian Tondi Porbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi. Amen. Dilehon ma tingki Tuhan i olat ni on, olo ninna Tondi i. Asa maradian nasida sian angka ulaonna, ai na mangihut tu nasida do angka na niula nasida. Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganmu ma tondinami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami. Sai lehon Tondimi manogunogu hami, asa diramoti hami molo hubolus hami rura ni linggoman ni hamatean i. Asi ma roham, sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sun denggan i. Amen. Rap ma hita mandok tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma tong roham di tano on songon na di banua ginjang. Lehon ma hami sadari on hangoluan siapari, sesa dosanami songon panesanami di dosa ni dongan mardosa tu hami. Unang hami tutu tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia mandongani hamu olat ni on sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Na niulamu di hajolmaon, jala na mangihut ho tu surgo.